Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ уӕ изӕр хорз. Абон нӕ равдысты. Алания паркы тагъд сцӕттӕ уыдзӕн ауындзгӕ фӕндаг. Хӕххон трассӕйы фылдӕр хай дӕр фӕрӕвдз. Бирӕвӕрсыг спортивон центры дӕр ихылбырӕн ног фӕзты арӕзтад фӕуыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Объекты арӕзтад йӕхи цӕстӕй федта Сергей Меняйло. Лӕугӕйы-иу баззадысты. Беслӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуӕг адӕмӕн транспорт нӕ фаг кӕны. Ныр ацы маршрут рӕстӕгмӕ уыдзӕн ног дзуапдӕттӕг компанийы бӕрны. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой театралон фестиваль. Сбастой йӕ зындгонд уырыссаг драматург Александр Островскийы райгуырды 200 азимӕ. Чи дзы бацархайдта ӕмӕ дзы цы равдыстой, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты сараздзысты госпиталь цӕгатирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхас кодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон-медицинон организацийы минӕвар Биазырты Алыксандр ӕмӕ не мзӕххон ӕфсӕддонтӕн ӕххуысы иумӕйаг гуманитарон центры сӕргълӕууӕг Андиаты Сосланимӕ фембӕлды рӕстӕг. Биазырты Алыксандр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты фӕзындзӕн госпиталь саразыны кусӕг къорд. Хаудзысты йӕм Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы кусджытӕ, медиктӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ специалисттӕ. Уый фӕстӕ та снысан кӕндзысты дохтырты ӕмӕ медицинон хоты къорд. Дзӕбӕхгӕнӕндон скусдзӕн мӕйы фӕстӕ. Нӕ республикӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы ӕмӕ медицинон ӕххуыс кӕй бахъӕуа, уыдон дзы сӕхи дзӕбӕх кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас кодтой ӕфсады медицинон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕныны иннӕ фарстатыл дӕр. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта Алания парк ӕмӕ ихылбырӕн ног фӕзы инвестпроекты арӕзтад. Ихылбырӕн аренӕ сцӕттӕ уыдзӕн ацы аз. Бирӕвӕрсыг спортивон комплексы уыдзӕн дыууӕ фӕзы. Иу дӕсны спортсментӕн, иннӕ та ихыл фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Хуымӕтӕг аренӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн комплекс ног инфраструктурӕимӕ. Спортивон залтӕ, дзаумӕттӕ ивӕнуӕттӕ, парахат хинайӕнтӕ ӕмӕ спортуарзджытӕн трибунӕтӕ. Суанг ма дзы уыдзӕн дзаумӕттӕ хусгӕнӕн бынат. Комплексы фӕзуат саив кӕндзысты, спортсментӕн сараздзысты фысымуат дӕр. Первый этап ледовая арена сама будет готова. Слава богу, там все оборудование для льда, холодильное оборудование, все есть. Вот, поэтому тут уже только задержка может быть по строймонтажу. Но, судя по всему, работы идут планово, нормально. Но по Лысой горе, по Алании парк, вы сами видите, да, все идет тоже в плане. Тестовый режим колесо обозрения будет, тестовый режим канатной дороги будет. Видели 15 опор, нижняя, промежуточная и верхняя станции. Благоустройство трасса на 80% готова, на ней работы идут. Я думаю, что в декабре месяце сезон зима этого года и на следующего года здесь уже можно будет кататься. Алания парк объекты та ныффидар кодтой ауындзгӕ фӕндаджы цӕджындзтӕ ӕмӕ станцӕтӕ оператортӕн. Ныртӕккӕ сӕм уадзынц электрон тых. Хӕххон трассӕйы фесты куыстыты 60%. Инвестортӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мит аразӕн кусӕнгарзмӕ. Стыр фӕлгӕсӕн цалхӕн фундамент ныффидар кодтой, ныртӕккӕ йыл ауындзынц кабинӕтӕ. Инженерон хызӕгтӕ дӕр бауагътой, цух ма сты ӕрмӕст ӕрдзон газӕй. Уый хыгъд кӕлӕддзаг рӕтӕнвӕндаг иууылдӕр райхӕлдтой. Дзӕуджыхъӕу-Беслӕн маршрут рӕстӕгмӕ уыдзӕн ног дзуапдӕттӕг куыстуаты бӕрны. Снысан ӕй кӕндзысты майрӕмбоны. Уый тыххӕй фехъусын кодта профилон комитеты сӕрдар Солиты Тариэл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ фаг кодта, уый аххосӕй знон дӕсгай адӕмӕн Беслӕнӕй сӕ бон рацӕуын нӕ уыд. Дзӕуджыхъӕумӕ ахуырмӕ ӕмӕ куыстмӕ чи цыд, уыдон байрӕджы кодтой. Уавӕр аивта ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзысты ме мкусджытӕ. Райсом аст сахатыл Беслӕны маршруткӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бӕлццӕттӕм. Знон дӕр ма ам рады лӕууыдысты адӕм дӕсгӕйттӕй. Бирӕтӕ байрӕджы кодтой сӕ куыстмӕ, студенттӕ ахуырмӕ. Транспорт кӕй нӕ уыд, уый аххосаг сбӕлвырд кодтой. Бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуат маршрут ауӕй кодта ӕндӕр регионӕй компанийӕн. Уӕвгӕ сӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ куыстаиккой 2025 азы онг. Документтӕ шофыртӕн нал лӕвӕрдтой. 150 адӕймаджы ӕгуыстӕй баззадысты. Предлагали на своих машинах сесть. И такое условие, что человек здесь этих денег не зарабатывает на своей машине. Я как ему должен еще заработать на него, на себя и на... Никакой возможности нет. Ӕртыккӕгӕм апрелы Беслӕны фӕзынд дыууын фондз ног паддзахадон автобусы. Бӕлццӕттӕн уыдон не сфаг сты. Уӕлӕмхасӕн транспорт фондз автобусы Хагеры ӕмӕ Дашгазелы нӕ баххуыс сты. Абон хи къухты цы маршруткӕтӕ ис, уыдон адӕм удӕнцойӕн линимӕ рацыдысты, кӕд сӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ нӕ уыд, уӕддӕр. У нас путевок нет, откуда брать? Сказали, вот начальство сказало, что говорит, работайте на, около 2 дня, мы, говорит, решим вашу решим проблему. Вашу проблему. Нас сегодня выехали, нам разрешили работать Их вместе с ними. Да. руководство и со стороны с Министерства транспорта они нас попросили. Люди ни при чем. Надо их уважать. И вот мы, бригада, договорились. Аппаратон ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕрдомдта дзуапдӕттӕг кусджытӕй фарста цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын. Ӕхсӕнадон транспорт хъуамӕ цӕуа ӕнӕкъуылымпытӕй. Республикон маршруттӕ ӕмӕ паддзахады бӕрны чи нӕй, уыдонӕн сӕ бон у кусын уыцы-иу рӕстӕг. Я попрошу к этому вопросу и ГАИ тоже подключиться, МВД. Пока не разберемся, значит, организовать проверку и обеспечить перевозки. Абон пресс-конференцийы рӕстӕг профилон уагдоны сӕрдар Солиты Тариэль журналисттӕн радзырдта, конкурсы бындурыл кӕй снысан кӕндзысты, рӕстӕгмӕ чи кусдзӕн, ахӕм компани. Бӕлццӕтты ласдзӕн 180 боны. Уӕдмӕ та уал сбӕлвырд кӕндзысты, ӕдзух сӕ чи ласдзӕн, ахӕм компани. Владикавказ Беслан, это Владикавказ в сторону Дигорского, Иравского района, ну и, естественно, Владикавказ, вот, связывающий там Октябрьское, Сунжу в этом направлении. По пути, что мы не хотим ущемлять частных перевозчиков, но будем стараться делать параллельные маршруты. Чтобы у пассажиров был выбор, чтобы пассажир мог выбрать, и ехать, садиться он на частном машине или же на государственном. Куысты ӕууӕлтӕ нӕ аивтой. Ӕхсӕнадон транспортыл хъуамӕ 5 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Ӕнӕмӕнг миниуджытӕ та сты валидатор, ГЛОНАСС, камерӕтӕ ӕмӕ тахографтӕй ифтонгад. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕйы райдайӕнӕй республикӕйы расидтысты ӕфсады службӕ кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны кусы фараст къамисы. Ӕмбырдтӕм ныридӕгӕн ӕрбацыд 300 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕгас бӕстӕйӕ ӕфсадмӕ ӕрсидтмӕ хауынц 147 000 адӕймаджы. Уый у фароны уалдзӕгимӕ абаргӕйӕ 12,5 мин адӕймаджы фылдӕр. Цӕгат Ирыстонӕй ӕфсадмӕ сидынц 900 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Цӕуы сыл 18-ӕй 27 азы онг, службӕ кӕндзысты афӕдз. Ӕрыгӕтты ӕфсадмӕ ӕрвитын райдайдзысты дыууынӕм апрелӕй. Кампани фӕуыдзӕн 15 июлы. Большая часть ребят поедут служить в воинские части Западного и Южного военного округа. Около 30% ребят будут направлены в воинские части Центрального и Восточного округов. Особо хочу отметить, что ребята, призванные на военную службу по призыву, и это уже отмечалось представителем Генерального штаба, в зону проведения специальной военной операции и на новые присоединенные территории направляться не будут. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕджы азы фӕлгӕты цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты, уыдоныл ӕрныхас кодта республикӕйы хицауад. Оргкомитеты ӕмбырд амыдта Тугъанты Ларисӕ. Уый ӕрдомдта, цӕмӕй афӕдзы дӕргъы мадзӕлттӕ бӕстонӕй конд цӕуой. Сты ӕвдайӕ фылдӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон форумтӕ ӕмӕ конференцитӕй райдай ӕмӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн ӕххуысӕй фӕуы. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты уынгты сӕвӕрдзысты баннертӕ хъуыстгонддӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ зондамонджыты къамтимӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр зонгӕ кӕндзысты ахуыргӕнджыты мыггӕгтимӕ, стӕй уыцы куыст фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонимӕ. Паддзахадон исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты республикон министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн та Тугъанты Ларисӕ бабар кодта ахуыргӕнджыты сквер саразыныл иумӕ ахъуыды кӕнын. Муниципалон скондты сӕргълӕуджыты размӕ дӕр хицауады сӕрдары хӕдивӕг сӕвӕрдта хӕс, хъуамӕ ног микрорайонты уынгтӕн, стӕй ахуыргӕнӕндӕттӕн радтой зындгонд ирон педагогты нӕмттӕ. Норильск никель-ремонты минӕвӕрттӕ ссыдысты Ирыстонмӕ куыстадон балцы. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты абон дзырдтой ӕмгуыстадыл. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой студентон арӕзтадон къордтӕ, ахуырад, уыимӕ рауагъдонтӕн Норникелы куыст дӕттыны фарстатыл. Райсом компанийы минӕвӕрттӕ фембӕлдзысты уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытимӕ. Бабӕрӕг кӕндзысты республикӕйы студентон къордтӕ, базонгӕ уыдзысты сӕ архайдимӕ. Иу миллиард сомӕй фылдӕр уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кодтой промышленнон ипотекӕйы программӕйӕн. Хицауад аразы алыхуызон мадзӕлттӕ нӕ бӕстӕйы кондадты рӕзтӕн. Уый руаджы куыстуӕттӕн сӕ бон уыдзӕн льготӕтимӕ ӕфстау фӕрӕзтӕ райсын, цӕмӕй сӕ кондадтӕн фӕзуӕттӕ 45 миллиард сомы аргъӕн райсой. Промышленнон ипотекӕйы программӕ райдыдта фарон, сарӕзтой йӕ нӕ бӕстӕйы президенты хъӕппӕрисӕй. Амалхъом адӕмы дӕр тынг сцымыдис кодта. Кредиттӕ дӕттынц авд азмӕ. Льготӕимӕ ставкӕ у 5% азмӕ, инновацион технологон куыстуӕттӕн та ма ноджы къаддӕр 3% афӕдзмӕ. Кредит ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис 500 милуан сомы. Базарадон ӕмӕ льготӕимӕ ставкӕты хицӕндзинад та банктӕн бафиддзӕн паддзахад. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнады ӕрвылазон фембӕлд. Мадзалы архайджытӕ скодтой ивгъуыд азы куыстӕн хатдзӕгтӕ, стӕй сфидар кодтой фидӕны азы куысты пълан дӕр. Ивгъуыд аз ӕхсӕнадӕн рауад ирд ӕмӕ хъӕздыг. 2012 дыккӕгӕм азы сӕ къухы бафтыд Хъазыбеджы ӕмӕ Джимарайы геологон парчы проект саразын. Уымӕй уӕлдай ма бакуыстой сӕрмагонд хъахъхъӕд цы ӕрдзон бынӕттӕ цӕуынц, уым экологон балцвӕдты наукон-методологон модель саразыныл. Экскурсион балцвӕд дӕр сӕвзӕрд йӕ фӕлгӕты. Фембӕлды ма географион ӕхсӕнады ног уӕнгтӕн радтой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Организаци кодта наукон-ахуырадон, рухстауӕн куыст, уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрдзхъахъхъӕнынадмӕ, фӕсивӕды ӕмхиц кӕныны фарстамӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой скъоладзаутӕм географийы уроктӕм цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕныныл дӕр. Очень важно, что сегодня именно молодые ребята более активно проявляют себя в природоохранной деятельности, экологической тематике. Но при этом я хотел отметить, что нас очень сильно волнует увлеченность школьниками географией. Это очень важный предмет, очень важная дисциплина, которая расширяет кругозор. Это базовое фактически образование, которое позволяет стратегически мыслить. И сегодня убежден, что недостаточно большое внимание уделяется, и поэтому совместно с Министерством образования и науки Республики, совместно с обществом знания мы надеемся усилить работу в данном направлении. Уӕрӕсе ӕмӕ Белорусси иу адӕмыхатт ахӕм патриотон лозунгимӕ ацыд дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕйы хӕлардзинады урок. Мадзал сбастой Мӕскуы ӕмӕ Минскы ахастдзинӕдты историйы ахсджиаг бонимӕ. Хӕдбар паддзахадты иудзинады бон бӕрӕггонд цӕуы ныр дыууын авд азы дӕргъы. Адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары фехъусӕн ӕмӕ фенӕн уыд уырыссаг ӕмӕ белорусаг зарджытӕ, кӕфтытӕ, радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Нырыккон ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй мадзал аразджытӕ фӕнд кӕнынц дзурын скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн. Ныртӕккӕ национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады кусынц Цӕгат Ирыстоны Белоруссийы националон культурон центр саразыныл. Сейчас степень интеграции наших двух народов находится на самом высоком уровне. Как мы знаем, у нас создана такая организация, как Союзное государство России и Белоруссии. И сейчас, в этот период такого тяжелого санкционного давления на наши страны, необоснованного, я бы так сказал, давления, возрастает во много раз вот это вот сотрудничество, потому что мы можем, обе эти страны, Россия и Беларусь, могут друг друга назвать самыми сейчас на сегодняшний день надежными и верными союзниками. Это вот два братских народа, которые будут до последнего поддерживать себя в любой ситуации. Ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры ацыд фестиваль. Сбастой йӕ Александр Островскийы райгуырды 200 азимӕ. Сӕ курдиат равдыстой скъолаты театралон къордтӕ. Ӕрыгон артистты хсӕн уыд, куыд сценӕмӕ фыццаг хатт чи рахызт, афтӕ йӕ фидӕн театримӕ чи сбаста, ахӕмтӕ дӕр. Дзадзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Уж известно, не генеральская дочь, а все как есть красавица. Да приголуби ребенка-то. Фестивалы архайджытӕ ахӕм ирд фӕлгонцтӕ аразынц ӕмӕ адӕймаджы сӕ курдиат дисы фтауы. Аивад уарзынц, сӕ цард фӕнд кӕнынц театримӕ сбӕттын. Фӕсивӕдӕй кӕй фӕнды дӕр куы бафӕрсай, уӕддӕр дын зӕгъдзӕн фидӕны ӕнӕмӕнг артист кӕй суыдзӕн. Мы совсем недолго готовились, поэтому для меня это очень волнительное событие, так как мы первый раз на сцене Большого театра. Скъолаты театрты фестиваль сбастой зындгонд фыссӕг Александр Островскийы райгуырды 200 азимӕ. Сфӕлдыстадон къордтӕ ӕрбамбырд сты оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон театры. Ӕвдыстой драматургы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры чысыл спектакльтӕм бакаст республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла дӕр. Школы, в которых уже хорошо организованная деятельность, они сегодня со своими постановками будут в Мариинском театре выступать. Но еще не менее важным событием является то, что в качестве зрителей у нас тоже присутствуют школьники, которые сами захотели прийти и посмотреть. Ну, уверена, что это, наверное, лучшая мотивация для ребят, чтобы самим записаться в школьные театры и тоже, наверное, уже в следующем году принимать участие в нашем фестивале школьных театров. Ӕрыгон курдиӕттӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Лариса дӕр. Бӕлвырд сын радзырдта Александр Островскийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. И вообще сколько имен выдающихся деятелей культуры российской связано с нашим городом. И мне кажется, вы должны все это знать. Абон республикӕйы скъолаты ис 148 театры. Проект аххӕссыд ӕгас бӕстӕйыл, ӕххӕст ӕй кӕны культурӕ ӕмӕ рухстауыны министрад Щукины номыл театралон институтимӕ иумӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Ныртӕккӕ та эфиры уыдзӕн программӕ «Изӕры рад». Ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ ныртӕккӕ ис мӕ фарсмӕ студийы. Дӕ изӕр хорз, Аидӕ. Дӕ изӕр хорз, Берта. Цы та нын ӕрцӕттӕ кодтай цымыдисагӕй? Раст зӕгъыс, Берта, абон та дӕуӕн дӕр уыйадыл нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕн бацӕттӕ кодтам цымыдисаг темӕтӕ. Фыццаджыдӕр дзурдзыстӕм нӕ республикӕйы цы скъолаты театр фыццаг ацыдис, уый тыххӕй, ома фестиваль. Уыцы фестивалы архайдтой скъоладзаутӕ, нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ дзы цы уыдис, уый тыххӕй нӕ уазджытӕ радзурдзысты. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай мах абон ныхас кӕндзыстӕм таксийыл цы шофыр кусы, уый тыххӕй дӕр. Уымӕн йӕ хӕдтулгӕйы ис караоке кӕй хонынц, уый дӕр ма. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай мах абон ныхас кӕндзыстӕм тынг ахсджиаг темӕйыл. Уый та баст у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы нӕлгоймӕгтӕ архайы, уыцы бинонтимӕ. Уӕдӕ ӕппӕт уыцы хабӕртты тыххӕй эфиры. Бузныг, Аидӕ, тынг нӕ сцымыдис кодтай. Мах та уал уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.